Väajen Sindach wia Kjinjadach hia bie Läwenswota Kjoakj. Un daut es een besondra Dach, wua wie Famielje zelebrieren, un wie zelebrieren Kjinja. Un wie hauden een Meddach utjereet, Games utjereet fa dän gaunzen Dach äwa. Un wie kjrieen jiedet Mol de Froag: Sent june Kjinja soo wichtich, daut jie wudden Jelt investieren en an? Wie fangen nu aun to buen met ons näakjstet Mea fa Jesus Projekt. Un daut es toom ieeschten de Kjinjakjoakj jrata moaken, daut wie mea Rum haben fa mea Kjinja. Un soo, jo, ons sent Kjinja soo wichtich, daut wie sent wellich ons Jelt to investieren, wan wie seenen, daut sent de näakjste Generation. Daut sent dee, waut onse Kjoakjen, onse Schoolen, onse Jeschafta woaren drajen en de Tookunft. Dee woaren uk Kjinja haben, boolt von äare ieejne. Un ons es soo wichtich, daut wie dee von kjlien aun von Gott lieren doonen. Wie seenen, Jesus wieren Kjinja soo wichtich. Een Dach, wan Jesus aul gaunz meed es, dan komen doa Kjinja no am jerant. Un de Jinja sajen: Elren, hoolt june Kjinja tus, Jesus es meed. Un Jesus sajcht to de Jinja: Nä, lot dise Kjinja no mie komen. Wan jie nich soo woaren aus dise Kjinja, gaunz voll Gloowen un deemootich, dan woa jie nich en Gott sien Rikj nenn kjennen. Soo wie seenen, Jesus wieren Kjinja wichtich. Gott sent Kjinja wichtich. Gott jeef ons Kjinja aus een Säajen. Un daut es een Bilt von woo Gott ons aunnämen deit aus dän siene Kjinja. Un wie seenen daut en 2. Korinta 6, Varsch 22, daut sajcht es dit: Ekj well jun Voda sennen un jie sellen miene Säns un Dajchta sennen, sajcht de aulmajchtja Har. Soo wie seenen, Gott es et wichtich. Gott well ons aunnämen aus dän siene Kjinja. Un wan wie Jesus aunnämen doonen, dan haben wie eene Jerajchtichkjeit, waut fa aule Eewichkjeit jelich es. Un soo, wan ons Kjinja wichtich sent, dan saul ons daut uk wichtich sennen, woo wie dee belieren doonen, woo wie dee opptrakjen doonen un woo wie dee strofen doonen. Un daut wia daut Thema von Pastor Jacob, dise väaje Bootschoft. Un ekj well junt Moot toospräakjen, horcht dee derch. Ekj hab noch nich Kjinja von miene ieejne, soo ekj hab noch nich eene Erfoarenheit doavon. Oba een Dinkj, waut Pastor Jacob von vetalen deed, es, hee lieed dee von Wieeten. Veschiedne Dinja, waut junt aus Elren wichtich sent. Un daut sach ekj uk, woo aus ekj oppjetrocken sie, daut es waut miene Elren deeden. Miene Elren wia et wichtich, daut ekj Respakjt haud fa an un uk fa aundre Menschen. Un daut wia een Wieet, waut jiedet Mol wort von vetalt. Miene Elren wia et wichtich, daut ekj wudd bitte un dankscheen sajen. Soo daut wia uk een Wieet. Miene Elren wia et wichtich, daut ekj wudd een bät von Musikj lieren. Daut ekj wudd veschiedne Dinja doonen, daut ekj kunn miene Gowen entwekjlen. Un soo, daut wieren veschiedne Wieeten, waut dee hauden. Soo, waut sent diene Wieeten aus Elren? Nämt junt dee väa un wadaholt dee un vetalt dee emma von june Kjinja von. Daut es eent von de baste Wäaj, om june Kjinja opptotrakjen. Un soo, daut es wichtich, woo wie onse Kjinja opptrakjen. Spricha vetalt doa uk von. Un soo Spricha sajcht es dit, 22 Varsch 6: Lia een Kjint dän rajchten Wajch gonen, dan woat hee doa uk bliewen, wan hee oolt es. Un soo, wie seenen, daut es wichtich, woo wie onse Kjinja opptrakjen doonen. Soo, Elren, nu moak junt Moot toop. Horcht de väaje Bootschoft derch. Wie haben eene Klauss, dee nant sikj Weisheit fa Elren. Dee kjemt jieda Mondach Klock 6 sowes rut aun YouTube. Daut es eene goode Jeläajenheit, lieren bäta june Kjinja opptotrakjen. Un soo, ekj well junt bloos Moot toospräakjen. Wie woaren aule toop wausen en dit. Gott säajent junt. Hat eene goode Wäakj.